Hasi un biahe comercial sin permiso necesario ta un hecho castigabel pa ley penal. Den cuadro aki, Departamento di Aviacion Civil a cuminsa un investigacion penal cu a inclui polis di aeropuerto encabesa pa Ministerio Publico. A paralisa operacion di un compania cu ta hasi vuelo ilegal, specialmente pa Venezuela. Colega, danki. Nos ta aki for di General Aviation, di con nos ta para aki nan awe, pasobra un investigacion mas grandi ta tumando luga relaciona cu biahe ilegal cu ta tumando luga entre Aruba y Venezuela. Asina, cu e conocido piloto Efi Trump, lo ta, lo tin, of ta haciendo biahe cu ta considera ilegal, di con? Pasobra ta cobra pa e biahe aki, siendo cu no tin un licencia comercial pa hasi esaki. A base di cierto vuelo charter, ta bula entre Aruba cu Venezuela, pero ta cobrando pa hasi e tipo di biahe aki. Esey a conduci tambe cu ya caba den fin di siman a ground un avion di Efi Trump. Aki tambe na aeropuerto, na parti zuid, tambe autoridad a subi un avion y un otro avion tambe cu ta para aki nan, cu tin matricula americano, aparentemente ya e registracion aki no ta existi y asina mes nan ta keda bula cune. Desde juni e registracion aki no ta existi mas y nan ta keda bula cune. Ministerio Publico, hues comisario, fiscal, polis, recherche, tur tabata envolvi na dos adres. Uno aki na General Aviation, unda nan a hasi detencion di un piloto venezolano cu ta hasi e biahe aki, a detene un empleado di AGS y tambe a detene Efi Trump na su cas na Schotlandstraat. Y nan caminda cu a detene Efi Trump di Schotlandstraat na su cas, el a bin afo, a detene den cura di cas y a listra henter e cas tambe y ta buscando tambe un foto documento por prueba cu e biahe aki ta biahe legal of ilegal, etc. Un prueba cu tin cos cu no ta corecto ta tumando luga. Awor aki, tur tres un sospechoso den e caso aki, autoridad a bay cu nan warda caba, un na tanto Efi a bay warda ya for di trempan, mani 2 or y mei, ne, 3 or, y aki nan tambe, un rato pasa, den careda di 4 or y mei a transporta e otro dos tambe pa warda di polis. Tur awor tin separa for di otro, pa asina no tin contacto cu otro ariba loke ta pasando. Loke mi ta asina, cu tin hende ta kehando cu aparentemente tin vuelo nan cu ta tuma luga cu aparentemente no ta vuelo nan nan ta paga pe y hasta tin dia nan cu nan a keda pega atras y tin un entero un problema cu aparentemente tin di haber cu placa, vuelo nan cu no ta cumpli cune, pero e cos a un rabo largo, aparentemente tin keho nan cu entrega na autoridad. Aviacion Civil tambe ta envolvi den henter problema aki y cual motibo tambe Ministerio Publico a cay aden y cu bay over tambe na un of mas detencion. Tres detencion tin, Efi Trump ta un di nan y tambe un piloto venezolano, un trahador di AGS. Informacion cu nos ta treciendo aki for di General Aviation, mientras cu bay investigacion ta andando. Back pa studio. Efi Trump no ta un desconoci den mundo di aviacion. Den pasado tabata maneha Avia Air, cu a cay riba un vuelo entre Venezuela y Aruba, cu consecuencia fatal. Despues di esey a purba diferente otro compania, mas cu no a logra. Hoy en dia e ta un taxista, pero cu ta hasi vuelo nan priva ainda. Obviamente tin negoshi pasobra a listra den dos avioneta awe cu e ta usa pa hasi vuelo nan for di aeropuerto priva.